Selâm aleykum, aziz teleseyirciler! Studiyada men, Lilâ Vecat çalışam. Bugün böyle malümatlar Haberler programmızda taqdim etile. Yarımadada kene kiçik blek-aut, bunıñ sebepleri ne ile bağlı? Cumhuriyet sakinleri Rusiye Federatsiya Devlet Dumanıñ mebusına öz aktual meselelerinen muracaatnen bulundılar. Qırımğa meşur ressam Ayvazovskiyniñ nesili keldi. Bugün bala raatlanuv meselesi Tasil ve turizm nazirlikleriniñ GİBDD ve Turbiznes vekilleri ile muzakere etildi. Qırımda tahminen saat ekide yarımadanıñ episi büyük şeerlerinde ışıq söndürildi. Bu Aqmescit, Aqyar, Yalta, Keriç, Kefe, Sudaq, Bağçasaray ve diger şeerler oldı. Qırım energo köpüriniñ episi dört yolunda qazağa qarşı avtomatika işke qoşuldı. Bu aqta Qırımnıñ yaqarlıq ve energetika naziri Vadim Belik haber etti. Bu mesele qısmen çezildi. В 13:55 по московскому времени сработала автоматика на территории Краснодарского края. Было ограничено поступление электроэнергии на территорию Республики Крым. Однако на эту минуту уже электроэнергия, подача электроэнергии восстанавливается. Службы оперативные сработали как положено, то есть как бы все находились на выезде, МГТС были подключены одновременно, все социальные объекты тоже были обеспечены электроэнергией от дизель-генераторных станций. Поэтому все под контролем, прошу население не волноваться. Aqmescit sakinleri bugün daa bir qazanıñ şaatları oldılar. Şeer merkezinde bala parkı yanında Fabrikant adlı restoranda yanğın yüz berdi. Ateş binanıñ yüz kvadrat metrine darqaldı. Bu videonı bizge Fevqulâde vaziyet nazirliginiñ matbuat hızmeti taqdim etti. Yanğın aqta haber idarege üylede keldi. Qazanı enmek içün damnıñ bir qısmını bozmağa kerek oldı. Kündüz saat ekide yanğın söndürildi. Onıñ sebepleri şimdi mütehassıslar ile belgilene. Qırımda memurlar ve mebuslar sayısını eksiltecekler. Bu aqta Qırım Cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönov bildirdi. Onıñ fikirince, bir yerde bir insan reber olıp, episi meselelerni çezip olmaq kerek. Bundan ğayrı, Qırım yolbaşçısı cumhuriyetiniñ kimer rayonlarını birleştirmek aqta haber etti. Misal içün, Qarasuvbazar ve Qarasuvbazar rayonı. Memuriy-territorial islâatnıñ soñki variantını Qırım akimiyeti 2019 senesi taqdim etmege planlaştıra. Şimdi vesiqa üzerinde iş alıp barıla. Cumhuriyet sakinleri Rusiye Federatsiya Devlet Dumanıñ mebusına öz aktual meselelerinen muracaatnen bulundılar. Olarnıñ arasında kollektiv munasebetler de oldı. Aqmescit rayonındaki Tahıl köyüniñ sakini Asan Seytumerov yıllar devamında eski hazaiy alda bulunğan evde yaşay. Bina o qadar carttı ki, atta divarları dağılıp başladı. Tısyaça vosemsot devyanosto şestogo goda postroyennyy dom, butovıy, kamennıy, i ne na rastvore postroyennyy, a na gline. Za vsyo eto vremya eta glina uje stala peskom. Çardaqnıñ ağaçları qıyıştı, dam yıqıla, dey erkek. Evniñ içinde elektrik teller eskirdi, dımlılıq sebebinden bütün urbalar küflene, divarlar ise çatlay, dep şikâyet ete Asan bey. Şçeli takiye byli, vot ruki, dve ladoni pryam vot tak naskvozь s toy storony na etu storonu vıhodili. Yañı ev elde etilmesi içün Asan Seytumerov Rusiye Federatsiya Devlet Dumanıñ mebusına ricada bulundı. Evni teşkergen komissiya onı hazaiy alda olğanını tanıdı. 2019-ncı senesi o öz kvartirasınıñ saibi olur. Böyle kibi muracaatlar sıq-sıq rastkele. İnsanlar yaşayış şaraitlerine, tibbiyetke ve yaşamaq içün vesiqalar resmiyleştirüvi ağır olğanına şikâyet eteler. Nina Darpinânts grajdanlıq meselesinen keldi. Ruslan Balbek er bir istegen grajdanlıqnı elde eter dep işandırdı. İyülniñ on yedisinden başlap vesiqalar qabul etile. Şimdi Rusiyeniñ İçki işler nazirliginen bu ceryannı tezleştirmek içün işbirlik tizile. Благодаря ему этот закон все-таки вышел. Остались маленькие нюансы, которые нужно доработать для таких, как мы. Вообще-то закон принимался. И, конечно, ему огромная, большая благодарность, огромное большое спасибо, потому что закон, он два года, и никак он не двигался с места, а здесь за какие-то считанные недели закон был принят. İslâm Terek rayonı Kriniçki köyüniñ sakinleri ağır mesele ile muracaat ettiler. Şahsiy bir şirket gaz trubasına qanunsız bağlandı, bu sebepten bütün köy gazsız qaldı. Bu vaziyetni Ruslan Balbek cumhuriyet başına Sergey Aksönovğa yetkizmege söz berdi. Moyi yuristy. сейчас разработают, рассмотрят данную проблему, предложат решение. И уверен, что мы постараемся также вот путем временного разрешения оказать помощь. До 21 декабря будет разработана проектно-сметная документация, и в 2018 году будут уже проведены сети в рамках закона, те, которые позволят людям получить газ в свои дома. Umumen, mebusnıñ qabulına 25 adam keldi. Ruslan Balbek yerli idareler ve insanlar arasında subet tizilüvine çağıra, çünki çoqusı sualler yerli seviyede çezile bile. Dilâra Şevketova, Alişer Alimov, Millet içün. Bugün Qırım Cumhuriyet Devlet Şurasınıñ toplaşuvında bir qaç kurort obyekt şahsiy mülkiyetke keçti. Kezlevde yerleşken Yubileynoye adlı balalar içün kardiologik klinik şifahanesi em de Aluştada Sudaq şosseniñ on beşinci kilometrinde yerleşken damartalar aqqında söz yürsetile. Bundan ğayrı, Yaltada yerleşken Massandra pansionatı auktsionda satıluv şekilde şahsiy mülkiyetke keçecek. Qırım köpürine alıp kelgen araba yollarınıñ birinci kilometrlerinde asfalt töşeldi. Söz köpürge alıp kelgen yollarnıñ eki damartası aqta alıp barıla. Bu aqta Qırım Cumhuriyet Naqliye nazirliginiñ matbuat hızmeti haber ete. Araba yolları olacaq Tavrida trassasına qoşulğan yerde üst qat tolusınen töşeldi. Bu damartanıñ uzunlığı yardım kilometrini teşkil ete. Hatırlatamız, yarımadada tarafından araba yollar fevral ayında qurulıp başlandı. Qırımğa marinist ve metsenant Ayvazovskiyniñ nesili keldiler. Miller qorantasınıñ vekilleri mühteşem ressamnıñ doğru nesilidir. Qoranta Qırımğa tap Avstraliyadan keldi. Ziyaretiniñ maqsadı, belli rus ressamı Ayvazovskiyniñ doğğanına 200 yıl toluvı munasebetinen ötkerilgen tedbirlerde iştirak etmektir. Bugün qoranta azaları Aqmescitte bulunıp, Ayvazovskiy ağa-qardaşlar abidesine tantanalı şekilde çeçekler qoydılar. Qorantamız Avstraliyada bulunğanda Ayvazovskiyniñ qarbaba kibi ve belli bir adam olğanını bile edik, amma nasıl mühterem insan olğanını tek Qırımğa kelgende añladıq. Ayvazovskiy yigirminci asırnıñ belli ressamıdır. Onıñ tamırları ermeni olğan. Onıñ fırçısı ile altı biñden ziyade resim yaratıldı. Dört biñden ziyade resim ise Kefedeki Ayvazovskiy adına Milliy resim galereyasında saqlı. Человек, который, который поднял на самый высокий уровень один из жанров живописи, маринистику, и оставил за собой такой след неизгладимый, который никогда не забудут, никто не забудет в этом мире, потому что все стараются равняться Айвазовскому, все, кто работают в стиле маринистики. Qırımda bala raatlanuvı içün hızmet kösterüvi keyfiyetlimi? Bugün bu sual Tasil ve turizm nazirlikleriniñ GİBDD ve turbiznes vekilleri ile muzakere etildi. Raatlıqnıñ havflığı, keyfiyetli aş ve taşılmalar aqta söz yürsetildi. Ekspertler Qırım şimdilik çetel devletlerinden şimdi keri qalğanı ile razılar. Yarımadamızda raatlıq pağalıca, hızmet kösterüv ise alçaqça seviyede buluna. Bu mesele bugünki künge Qırım turbiznesi içün aktual qala. Tedbirniñ soñunda rezolütsiya qabul etildi. Yaqın vaqıtta vesiqa akimiyet organlarına, cumhuriyet yolbaşçısına ve Devlet Dumağa yollanılacaq. Ay-Petri dağınıñ töpesiniñ abadanlaştırıluv ve ğayrıdan tiklenüv boyunca işler başlandı. Şimdiki vaqıtta platada 20 nusqa qurucılıq tehnikası ve işçiler kollektivi çalışa. Olar arabalar parkovkasını, piyadeler zonasını teşkil etmek, em de qaldırım plitkasını töşemek kerekler. Baquv meydanda demir qora yerleştirilecek. Bundan ğayrı, dağ töpesinde yolçıqlar, Skemler ve çöplük urnaları qoyulacaq. Bu yerde ösümlikler saçmaq içün mında kübre ketirilecek. Ay-Petriniñ abadanlaştırıluvı 30 million rubleni teşkil etecek. Bu cuma ertesi künü paytahtımıznıñ sakinleri Suvorov adına bağçada talaqa keçirecekler. Faaliyetçiler, yerli iş adamları ve Millet telekanalınıñ taqımı kütleviy merasimniñ teşkilâtçıları olalar. Bu ğayege em de Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek qoltuta. Teşkilâtçılar evelden bağça territoriyasını baqıp, kelecek raatlıq künlerine iş planını tizdiler. Faaliyetçiler qayd eteler ki, talaqağa em yerli sakinlerni, em de akimiyet vekillerini celp etmek kerek. Bu noqtada yayınımız soñuna yetti. Evleriñizge daima eyi haberler kelsin. Biz ile oluñız.